Яндарбиев Зелим хуьйна Казахстанехь 1942-чу шарахь хьалакхеллачун Ӏабдул-Муслиман доьзалехь. 1981-чу шарахь Нохч-ГӀалгӀайчоьнан пачхьалкхан университет чекхъяьккхича вахана зорбанан цӀийне балха, лаьттина цуьнан куьйгалхочун даржехь. 1985-чу, 86-чу шерашкахь Нохчийчоьнан яздархойн юкъаралло шех куьйгалла дечу хьаькамийн могӀарера ваьккхира Яндарбиев. Оцу шерашкахь кхоьллира Яндарбиевс политикан цхьаьнакхетаралла «Барт». 1990-чу шарахь кхоллаеллачу Вайнехан демократин партин лидер лаьттира иза ша кхалхалц. 1994-чу, 96-чу шерашкахь лаьттинчу хьалхарчу тӀамехь кхечу лидершца цхьаьна къоман дуьхьалонах куьйгалла дира Яндарбиевс. 1996-чу шеран оханан беттан 21-чохь Нохчийн Республикан Ичкерин президент Дудаев Джовхар Оьрсийчоьно вийча, цуьнан меттиг дӀалецира Зелимхас. Оцу даржехь и хийцира керла хаьржинчу президента Масхадов Аслана 1997-чу шеран чиллан беттан 12-чу дийнахь. 1999-чу шеран гурахь Масхадов Аслан Ӏаьрбийн мехкарчу Ичкерин векалан дарже хӀоттийра иза. Ша вехачу дохехь Къатаран коьртачу шахьарахь 2004-чу шеран чиллан беттан 13-чохь маьждигера араваьлла шен машен чу хууш Яндарбиев эккхийтира Оьрсийчоьнан къайлахчу сервисан белхахоша. Цуьнан воӀ Дауд лазийра, Зелимха велира хиллачу чевнех. Хьайцанна хьаьжкӀашна асара, вигахьа нана со кхин цкъа, вигахьа нана со, вигахьа. ГӀатта вай Ӏуьйрена малхаца, массо а хаза гӀан хададай, берзинчу когашца бацала, Ӏуьйрено тхи дожош вигахьа, наб йогӀу бахарх а ма витахьа. Ца оьшу нана куьг лаца а, хьайцанна нийса со ца валахь, дов дехьа ма дара мацаха. Боларна са оьгӀаз яхача, нана со цкъа мукъане вигахьа. Бовхачу меттара гӀатта вай, чеха беш тӀаьхьа а хӀотта вай, наб йогӀу бахарх а. Не спикер, не председатель, не председатель, а председатель Вайнахской демократической партии и заместитель председателя исполкома Чеченского конгресса. Я не терплю таких оскорблений. Если это присуще для российского руководства, тогда это другой вопрос. Для меня это не присуще. Вигахьа нана со асара, нана со бералле вигахьа, бухачу меттара гӀатта вай, чеха беш тӀаьхьа а хӀотта вай, наб йогӀу бахарх а.